Narsamiittoq Inuili tusartuarparput, aammalumi nalunngilarput nerisassiornermut ilinniarfiusoq. Massakkullu paasiniartigu Inuili sunik allanik aamma ingerlatsiffiunersoq. Maria, illit maani ilinniartitsisuutigalutit siunnersortaavutit. Kikkunnut siunnersortaavit? Tassa ilinniartunut siunnersortutut ilinniartitsinermi saniatigut atorfeqarpunga aammalu ilinniartitsisunut sulileqqaanut siunnersortutut aamma atorfeqarlunga. Suna pingaartinnerpaasarpit siunnersortitut siunnersuutigissallugu immaqa taama oqaraanni? Oqarsinnaavunga imatut, pingaartitaqanngilagut, imaluunniit pingaartitaqanngilanga, tassa apeqqutaasarami ilinniartoq, isertoq, qanoq apeqquteqarnersoq aammalu sunik siunnersortikkusunnersoq. Tassa ilinniartut ataasiakkaarlugit oqarsinnaavunga ataatsimik arlarinnilluunniit pingaartitaqartarpugut. Manna ilinniarfiuvoq. Ja. Taavalu saniatigut soorunalimi aamma pikkorissartoqartarpoq inuussutissalerinerup iluani sulisinnaasut sulisullu pikkorissartinneqartarput. Ilinniartut pikkorissartullu tassa 60 sinnerlugit ataatsikkut ilaanni maaniissinnaasarput. Immiaaraliornermi immikkoortut tallimat imaluunniit arfinillit pisarput, tassa siullermik byg, taanna kineqqaariarlugu panerserneqartarpoq. Nutaaliarnerit piiarneqaraangamik tassa kingunerustarpoq mal. Taavalu qapummik akuneqartarput. Qapuit assigiinngitsut marluk atorneqarsinnaapput, imaluunniit atortarput. Apeqqutaalluni immiaaraq suna sananeqarnersoq. Taakkua qapuit taaguutillit undergær imaluunniit overgær. Undergær atorneqartarput immiaaqqanut kimitinerusunut. Qappiornermini qapu nakkartarpoq. Soorlu qappiortitsiffik karrerujussuaq, qappioraangamik qapu nakkarluni qappiortarpoq. Ilinniartitaaneq allanngormat ilinniartut qinnuteqarsimasut akuerisaasullu ilinniarfimmi sungiusarfissaminnik nassaaraangamik taavalu atsioqatigiissutaat maannassiunneqaraangat Inuilimut aggersarneqartarput. Taavalu aamma saniatigut ilinniarfimmi maani aallarniutaasumik sungiusartoqarsinnaavoq, taanna aamma atorluarneqaqaaq. Nunatta Parnaa, kuanni, tullerinnat, issiliit, immanaassui, pugiortaripput, naatitatut aternikuullugit. Kalaallit aamma qangarsuarli naatitarterput. Uanga Eegis Tanniliulerpunga Hilda Tungassaa Pujorpinut. Taava beskæftigimik apissuara qasilittullarput. Ataa. Soorlu pikkorissartartut maani. Sunarpiaq tunuliaqutigalugu maanngartarpat? Assigiinngitsunik tunuliaquteqartarput. Ilai soorlu akunnittarfinni imaluunniit neriniartarfeqani ukiut arlariit sulisuusarsimapput taakkua soorlu sassaalliinermut, pikkorissarnermut, pikkorissarusuttarsimapput, pikkorissartarput. Ilaatigullu aamma suliffinni sumiluunniit eqqiaasutut sulisimasut nutarserusullutik pikkorissartarput. Ilai immaqa inuussutissalerinermut ilinniarnermut soqutigisaqarlutik imannak aallartinnginnerminnik pikkorissarneq misilikkiartorusuttarpaat, taavalu taanna aallaavigalugu ilaatigut ilinniarlutik aallartittarlutik. Immaqa qanoq sivisutigiujuttarpa taamatut pikkorissartut maani ingerlanerat? Apeqqutaasarpoq sumut pikkorissarnersut, soorlu eqqiaasumut pikkorissaraangamik sapaatip akunnerani sivisussuseqartarpoq. Taavalu bake-off-imut pikkorissaraangamik ullut quliugunarput sivisussuseqarpoq, ullut 14-ingajannik sivisussuseqartarpoq. Bake-off tassaapput maannakkut niuertarfinni iffiukkat iffiortariaannanngorlugit kissannissaanut imaluunniit iffiornissaanut pikkorissartarput. Taavalu neqilerinermut pikkorissarneq sapaatip akunnera qaminerluunngikkukkit sapaatip akunnera ataatsimik sivisussuseqartarpoq. Taavalu sassaalliinermut pikkorissarneq sapaatip akunnera pingasut, taavalu pingajussaaniaraangamik sapaatip akunnerit sisamaasarput. Tassa imaappoq taakkua ippassaq qisutut naggataartut tikikkatta maani imaattoq saqisuulersut. Tassa naggataavillutik maaniittut? Naamik, tassa siullerpaavimmik maaniipput. Ippassaq unnukkut saqipput naggataarlutik. Kisianni aqagu tassa naggataartussaapput pikkorissarnerat. Taava uteqqikkumaarlutik maanga? Tassa pikkorissartoq piumagunik uteqqissinnaavoq immikkoortup aappaanut. Sapaatip akunnerani aamma pingasunik sivisussusilik. Taava aamma aarhutianertaqartut paasivakka. Tassa aamma aarhutianerimik sungiusartoq imaluunniit soorlu taanna taaneqarpa? Soorlu assassorissamik suligaangamik taamani nerriviliorlutik nerisitsissallutillu taava saqisuunneqartarput, tassa aamma ilinniartussaagamikku neriniartarfinni piareersaatit suliassat assigiinngitsut suliariniartussaagamikku. Taava siullermeeraangata soorunalimi ilinniartitsisooq aarhutianeriusarpoq, tassa saqisuunniusarpoq. Taava sinneri nikittarussaallutik aarhutianereqartarput. Tassani takuneqarsinnaasarput pikkorissartoq qanoq aamma soqutiginninnerat qanorlu aamma piumassuseqarnera. Una iserfigalugu ilaanni pinnersarsimasarparsi kusanartorujussuarmik. Tassa aamma pinnersaaneq sungiusartarpaat taakku? Sassaalliisunut pikkorissartut soorlu naasunik pinnersaasiornermi suliaqartussaasarput. Aalajangersimasut marluk, tassa nerriveqeqqaniittussamik naasunik kappussuisussaapput taavalu aamma iikkamut tunngasussamik, tassa aalajangersimaqqissaartut. Taava periarfissaqaraangatta pineqartarpoq angisuunik arlaannik sanasinnaasut. Tassa. Tassa taakkua saqisut ilaminnut saqipput. Taavami Igasoq eqqarsaatigigaanni, aamma ilaminnut taamatut iggassisarpat, taakku saqisut iliorlutik. Ilinniartut maani Inuilimi holdini pingasuni avinneqartaramik. Holdip ataatsit soorlu sapaatip akunnerini pingasut iggavimmi ilitsersuunneqartarput tunngaviusumik. Taava taakkua tassa sassaalliisut pikkorissartut suleqatigalugu nerisitsisarluta. Ulluinnakkummi nerisassaat ullaakkut ulloqeqqat unnukkut. Taakku kia isumagisarpaat? Ullaakkut siorna, ullaakkorsiorneq, saliorneq taakkua ilinniartut maani sungiusartut, tassa skolepraktikkertut isumagisarpaat. Ullup qeqqasiutit unnukkullu nerisassat kissartut ilinniartut. Suliarisarpaat ilinniartut sulerlutik. Taavalu aamma taakkua skolepraktikkertut ullormik ilaatigut arlaannik tunineqartarput isumagissavassi ullup qeqqasiutit imaluunniit unnukkorsiutissat. Aammalu soorlu kaffisornermut sutuutissat assigiinngitsut aamma taakkua isumagisartussaavaat. Taava tassa nerigaangassi aamma nalilersueqataasarpisi nerisasseeriaasiat? Soorunalimi suliat tamarmik nalilerneqartartussaapput. Nalilerneqanngikkunit ilinniartumut imannak pissarsinernavianngimmat pinngitsooratik nalilerneqartussaapput. Tunngaviusumik ilinniartut taakkua agguataarneqartarput tassa hold pingasuni, tassa ilai iffiorfimmiittarput. Tassani aamma ilinniartussaavaat iffiukkut assigiinngitsut taavalu aamma kusanarnerusut soorlu kaagit imaluunniit pinnersaasiornerit. Taava ilai neqileriffimmiittarput neqinik agguinermik ilinniarlutik taavalu aamma qallersuusiornerni sammitinneqartarlutik. Tassa aamma ilaminni taamatut sassaallertarput. Taava aamma eqqiaasut maani pikkorissartarput. Taakkumi aamma ilaminni eqqiaanermut, ineeqqanulluunniit eqqiaanermut suliaqartarput. Tassa maani pikkorissartitsigaangatta sumulluunniit pinngitsooratik assassorissamik ilaqassapput. Imatut atuakkersuinnarluni ilikkannarneq ajorami. Kisianni aamma isit takullugit assallu atorlugit suliassat, suliarineqassapput. Atuakkersornermiit assassorissamut attuumassuteqartunik. Tassa tamarmik soorlu eqqiaasut, neqilerisut, iffiortut, sassaalliit pikkorissartut. Turisteqarnermut aamma pikkorissartitsisarpusi maani. Suna pikkorissarfigisarpit? Tassani oqarsinnaavugut immaqa soorlu sassaalliinermut pikkorissartut eqqarsaatigigaanni anguniarparput soorunalimi aamma Kalaallit Nunaat tamakkerlugu atorneqarnerunissaat pikkorissarnikut. Taavalu aamma eqqiaanermut pikkorissarnikut. Qanittut Kalaallit Nunaat kusanartumik avammut takuteriarsinnaanerani eqqiaasuninngaanniit qummut pigisariaqaratsigit. Atorluarnissaat taakkua assut neriuutiginartarpoq. Tassa imaappoq turistinut suli taanna namminerpiaq maani atuarfiinngilaq. Imatut atuarfiunngilaq taamanna kisianni atuartitsinerup iluani igaffimmiikkutta, neriniartarfimmiikkutta, eqqiaagutta, suuguttaluunniit taanna taaguarneqartarpoq, takornarissat aamma siunertarivarput imaluunniit suliatsinnut attuumassuteqaqaaq. Ilinniartut maani uteqqeqattaartarput soorlu naammassiartornerput ilitsigalugu atuariarlutik immaqa praktikkeerlutik maani uteqqittarlutik. Taava maluginiarigaanni aamma ilaatigut soorlu atisaat ilaa Qaqortoq ilaa Qaserujuttoq nasaat assigiinngitsut qanoq taakku isumaqarpat atisaat assigiinngitsut? Takuneqarsinnaappat tassani qanoq killiffeqarsimanersoq? Naamik, maannakkut takusinnaanngilarput. Pissutigalugu ukiut marluk Qooqaat qaangiuttat ilinniarfiit allaffigiortornikuugagut, ilinniartoq inuugulimmik kalaaliunik ilissi suliffissi sullisaanik nassarlutik inuugulimmut ilinniariartarsasut. Taamaalillutik aamma atisaat assigiinngitsuusinnaasarput. Kisiannili soorunalimi uagutsinnut nalunanngilaq kina igasutut ilinniartuusoq, kina iffiortutut ilinniartuusoq, kina køkkenassistentitut ilinniartuusoq. Atisaatigut aamma takuneqarsinnaasarput. Ajoraluartumik oqarsinnaavugut maannakkut soorlu sullisit imannak sullivinni inuussutissalerinermi iluani sullisit iluamik ataqqineqarpallaartorsuunngimmata. Soorlu qangaanerusoq nalornunanngitsumik takuneqarsinnaapput una igasuuvoq. Una imatut suliaqartuuvoq, una imatut suliaqarpoq, imaluunniit ilinniartuuvoq. Maanna aamma klasseværelseqartissaq takivara. Tassani sunarpiaq una kikkullu tassani iluartinneqartarpa? Atuakkersornermi lokalit assigiinngitsunik atorneqartarput. Tassa ilinniartut ullut tamaasa atuakkersortarput. Tassani apeqqutaalluni qanoq amerlatiginersugut, holdit qassit amerlatiginersut, pikkorissartut qanoq amerlatiginersut, tassa klasselokale agguataarniartarpagut. Taavalu pikkorissartut soorunalimi taakkua inissivittariaqartarput ilinniartitsisuisa aamma piareersarluarniassagamikku imatut nikeqattaaratik. Maluginiartarpara aamma kalaallit pitsinni nammineq. Pingaartitsisorujussuusoq maani. Kalaallit piinaviinni ilinniartitsisarpisi? Naamik. Neqilerisunngorniat, igasunngorniat, køkkenassistentinngorniat allallu pinngitsooratik aamma nunat allat nerisassiaanik, neqiittaanik ilinniartussaapput. Neqit soorlu puulikit, nersussuit, nersuteeqat, aggorneristaagut sumullu atorneqarsinnaanerat tamakkua ilinniartussaavaat. Aammalu aalisakkat assigiinngitsut nunani allaninngaanneersut taaguutaat sumullu atorneqarsinnaanerat aamma ilinniartussaavaat. Kalaallit Nunaanni pissarititagut aalisakkat, qaleruallit, timmissat, nunami uumasut akuerutissat, taakkua soorunalimi aamma ingerlanniartarpagut, kisianni ingerlaqqinnerusunut, tassa ukiut pingajussaannik ingerlasunut, taakkua immikkut faginik tunineqarnikuupput, tassa køkkenassistentinngorniat, taakkua kalaaliminertileritinneqartarput. Aggeqqaaraangamik januaarimi soorunalimi tassani takkuttartut sammitinneqartarput, taava upernaakkut akueritissanik katersuisarpugut taavalu assigiinngitsunik suliarisarlugit. Pingaaruteqarami inuusuttortagut maannakkut Kalaallit Nunaata pissarititai qaqugukkut ukua mamarnerpaaffeqartut. Taava tassani mamarnerpaaffiani atorluarnissaa aamma qanorlu atornissaa. Soorlu nunani allani Savalimmiuniikkaanni, Islandimiikkaanni, Norgemiikkaanni nammineq specialitetit sassaalliutiginissaat pingaartittorujussuusarput, assersuutigiinnarlugu Norgemi tiperalaatitik. Kusanartorujussuanngorlugu sassaalliutigisarpaat. Maani tamakkua aamma sammineqartarput? Samminiartarpagut. Ja. Kisianni suli aamma nalunanngilaq soorlu nutarsiigaangatta tunuarsimaartarput. Iluamik paasillualernissaata tungaanut. Oqartaratta takornarissanut nerisassaatigut sakkortoqimmata assigiinngitsutigut. Mamarilersitsissagutta aammalu pisiumasoqalissappat allatut ajornaqaaq nutarsertariaqarpagut. Ulluinnarni ilaatigut igagaangatta kalaallit neqinik assigiinngitsunik nutarserlugit. Tassani tunuarsimaarfigisaraluarpaat kisianni paasileraangamikku assut soqutiginninnerat annertusiartortarpoq. Aamma misileraarusunnerat annertusiartortarpoq. Sumiluunniit akunnittarfinni neriniartarfinni imaluunniit kantiinani soorlu takornarissanut igassagutta suaasat. Apeqqutaasarpoq neqit qerititsivimmiissimanersut imaluunniit sumiissimanersut. Mamassusaa allanngorujussuartarami. Uanga pingaartittarpara neqi sunaluunniit nutaajuneranit takornarissannut misilitsissallugu. Qaqerlaaq. Qaqerlaaq. Taava aamma ilinniartutitsinni taanna aamma tunniunniartarparput. Naggataatigut immaqa apeqqutigisinnaavara ilissi nammineq ilinniartitsisuususi. Soorunami aamma pikkorissartaqittarsimassuusi. Assigiinngitsugut pikkorissartinneqartarpugut, ilinniartitsisut namminneq, oqarsinnaavunga immaqa piumasaq malillugu kisianni soorunalimi ilinniarfimmi maanga attuumassuteqassaaq. Aammalu assigiinngitsunik soorlu eqiinganiarneq uniffiginagit misileraajuartarpugut. Aamma nerisassiornissinni nunatta pissarititai pingaartittorujussuugassi, atorluasorujussuugassi soorlu ullumi illit naatsiivinnut piiaajartippallapput nerisassiornissamut atugassanik. Tassa taama ilinniartitsinissinni aamma taamaalioriattaartarpisi? Ja. Soorlu erniinnarannguaq puttussuulluta aallartereerput. Erniinnarannguaq annertusissapput. Taava akuerutissat panertut atornerat kisianni nutaanik katersuutipallassinnaasarpagut. Atorlugillu taavalu aamma pinnersaatigalugit. Nassuiaaniartarpugut qanoq iliorneqarsinnaasut. Inuusuttortat puiginnginniassammagu siulitta atornikuusai. Qanoq ilillugu aamma taanna iliorsinnaavagut uagut. Qaqugukkullu aamma piiarneqarsinnaaneranni aamma tassani pingaaruteqarpoq. Aamma ilitsersuunniartarpagut soorlu tigiinnarnagit, nutsuinnarnagit kisianni aamma tikka qanoq ippa. Nunaq naaffigisimasaa aamma assigiinngitsuusinnaagami. Naak akuerutissat assigiinngitsut nunami imaattumik naaffeqarnerusukkaluartartut kisianni akui allanngortarsinnaammata tikka aamma assigiinngitsisarput piiaaffitsinni. Ilai sakkikinnerusarmik ilai sakkortunerusumik, sivisunerusumilli atasinnaasumik tipigissuseqartarlutik. Qujanaq.